very warm greetings to everyone. If I could, I would have accoladed every one of you for your enthusiasm and your joyous spirit for coming here to celebrate the birth of Christ despite a very quivering weather. But let us all eavesdrop what our soul needs today, and it desperately needs the love of Christ. So, let us all hope, pray, and believe that we shall all receive the insurmountable love of Christ through the words, through the prayers, and the songs. Ihsa, limih achangcho, changyang Christmas celebrate thsale, konü anyingcho achangcho tsü atu celebrate thsanung, tsü Europe rü thsanung, konü yutsirü tsü 2.83 billion yutsirü Tsingrangba changyanglang hila celebrate thsale, konü atu celebrate thsanung, hütsüla sü thali India la 27.8 million yutsirü celebrate thsale, adi sü tsü pohki mii three Christian majority state celebrate thsale, konü hütsüla Nagaland pohki 1708 Christian churches hisa ihsa hiba Tsingrangba suroba, Jisu suroba nyümong hi mong yale. So let us believe ihnü yutsire hiba billions, millions, thousand church yutsire yola ihsa Sangtam Baptist Lithro Dimapur la pathsa ihsa la amüwa pathsa ngunung pü ihnü lungdire. Konü hiba amüwa ngunung dinü ihsa apüm sü dangkhidangnang ta yingsohnyire. Ihnü, changyanglang ihsa thapcheh ta khimüchinung. 25th Chingyong 2023, Jisu suroba nyangnyü 10 AM. Atsüyo dangkhidangnang Alise Deacon, alaa tsü yu T. Seobi Retired Assistant Director. Khila, Court Area in charge A. Ngangshiba and Niholi. Amüba nengse jünung Tsipong ex-pastor. Abüdongba nengseng choir. Azengtacho khinung Dekhingla Jinglarü. Yunü, akhunga ta yangthsarü, achorü Champong Anar, former principal OTC Yangli, ko achangka dangkhidangnang amülungnü. Akang liba Tsingrang, akang bekhyah nyümong ade khyang atsa, nünü khikhe müwajüde, Tsingrangba nü khyang anengse ko athicheh amüla jüre. O akang liba Tsingrang, January lanü dikehbo, hiba December chonü, nü suroba nyümong tachi, nü müyurüti, nyichüronü, nyizütu tachila, künyangnü, kang ayongnü nü khümchorocho nengdang, nü Tsingrangba khyang du, anengse ko athicheh amüla jüre. Akang liba Tsingrang, ihrü tsü ying te khing künyangnü lile. Tanye müyurüti adrong, thsanang müku mürobo, palu kukhümla, mahkhang hospital papa tila, rükhi rünangnü, nü Tsingrangba chahnü, akyangba khenyesü khütio liro, Tsingrangba nü neng tati khangtrubo, nü thsayaya khunü, thsanang müku müro lirüti, nü surocho nenglanü, nünü akyangba zi tase nünü müdhe. Akhudi Christmas akünyang salüm seyojüre. Chanyang hiba tsatsa atsa nengdang, akhudi Tsingrangba khyang anengse jüre, ko thapcheh külürte sü künyangcho müdhesohre. Longdire, nyitsarü apüm, chanyang. Tsuyongba chahnü dikehbo, jingkilanü dikehbo, nührü ku decoration atsaunü dikehbo, Christmas amüwanung khyüchobo züro lileba longdire. Hütsüroh-i, ihsa lasih king tsü sü atsauba la decorate thsaba, mülicheba, hiba Christmas mungyale konü longdire. Hiba yula tsüla, pathsa yu ashulanü hiro nührü te yonung tu mühle. Tanye, ihnü lümba, ihnü yonyüba tsü, ihsa chukala, ihsa khehla, ade tu khüta thsasohnyüro. Mahkhang hita thsakhang thsanung mah ko ihnü lümchoba, ihsa chuka yo, yu khüdu nyita cho müchinyüre. Ihsa münyi hinung Jisu Khrista tsü alimih yo alongdi hi paroko. Azikehrü nü choyo chodikehre yangthsarü michah yangthsarü roko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amichahba, ihrü müwajürü kangbarü Tsingrang. Nü khyang anengse adichi amüla jüre. Chengelang nyümong arangcheh müyurüti aza azi müipi khyang nü Tsingrangbarünü yanglih amüla jüba. Ihrü lichehba ko müwajüba nyümong arangcheh la Dimapur la liba Sangtamrüti müyurü aza azi nü khyang anengse jünü nü mübünung roba de aro nünü adrong mükhilong kang ayung nünü ihrü müwajüko. Hiri tilanü azikyah throcheh khüi amübü hironü liro hiba amübü nünü khehchojang. Amüsa yangdi Bethlehem la tsü, ninglangrü yuva künyang ta nü yuchire. Ninglangrü pati atsingse kunü Bethlehem yangdi apüm lang tsingse nü jingpeko. Riwürütinü mütozah kihta yale, sanyarütinü yusi süpore, chünye Jihudarü li Bethlehem la tsü, kangchehjüba Khrista suroko. Longrinü lirü, künyangnü lirü, mürü mürürü Jisu te pümüling yong. Abinü ihsa limih atümung lichehjünungba limih shutsa kaba suroko. Riwürütinü mütozah kihta yale, sanyarütinü yusi süpore, chünye Jihudarü li Bethlehem la tsü, kangchehjüba Khrista suroko. O Christmas nü te nyitsarütinü shirütanungba longpi ta kiyingtanye. Jünirü adrong hiba alange müshirüchehba longri se akang changkatsiko. Riwürütinü mütozah kihta yale, sanyarütinü yusi süpore, chünye Jihudarü li Bethlehem la tsü, kangchehjüba Khrista suroko. Ihnü ade azengtacho khinungba tsü, Luk 1 arüh 31 lanü 33. Nü fü müting kangnung ko dhrezarü khüdu nü müsunung ko nünü abi neng Jisu tsinung. Abi arangcheh kangnung ko abi te amichahba Tsingrangba tsurüba tsinung. Abüdongba Tsingrangba-nü abi jümürü David roh-i yangthsarü kangsohnung. Ko abi lede nengdang Jakob tsutpu la yangthsarü kangnung. Ko abi yanglih khodesü müchangkanung müsoh. Ihnü bemi khüdu dangkhidangnangre. Ningli thribong Abüdongba, hiba-i bekhyah atsa nengdang, nü khyang anengse, ahechi, atichi amüla jüre. Azengtacho khirünü, chenyelang jing jükehnung, tsi tsünü khinü tsiko, ihnü lolinü mükhinung, khe khicho hütsüla ihsa lümthing dangkhidangnangnü pümsohnyire. Ihsa nyitsarü hi atungte te nyümong anyüh lile. Ko hütsü suroba nyümong ko asüba nyümong. Khüdu akünyang, ko khüdu alongri awa. Jisu Khrista la abi nengdang nyümong asang adrongde lile. Suroba nyümong chünye ihsa kangchijüba, ihsa khümchonungba abi suronü lile, hütsü nyümong khüdu lile. Abi khalacha khingchinü ihsa khyang shütre khümchoba nyümong khüdu lile, ko hütsü du mah ta kangliroba nyümong khüdu lile. Ko hiri apüm asuro tenü achangchi kangliroba chi Jisu Khrista yo yusi atsa tsü lile. Chünye lang nyümong du mah ta asüchi kanglichi nyümong lile. Limih yukheh changsa jüba, human history divide thsajüba nyitsarü hi sao, hi akhunga Jisu ta nyümong khüdu yangthsarü kangnung. AD ko BC changsa jüba nyitsarü hi Jisu lile. Bekhyah khüdu, lithro khüdu la azarü mülung, child department khyang Jisu Khrista surocho yo yukheh skit khüdu arühnü ngusohnungba arüh khyang nyümkeh jücho. Ko aningnü beli konü azarü khüdu abi yo nohlüm, abinü act thsanungba abi khyang nyümkeh jüba tsü abi innkeeper, shilang ku nyarü yo abi hütsüba nohlümba tsü abinü tsü chonung licho. Ko ihsanü hiba shilang ku nyarü yo chonung tu hütsü apümnü müdhenü lile. Nyümong, chünye nyümong kyo, hütsüba nyümong tsü rochicho. Christmas nyümong, 25th December nyümong rochicho. Ko hütsüba skit bekhyah arühnü ngusohde Mary ko Joseph anyüh khainü shilang kulang jüba konü kula knock thsanü tichi jükonü hiba shilang ku nyaba azaba Mister Bailey jünü abinü khangducho. Ko hütsü tsipung khüdu biro konü abinü khangduko abinü yonung liba yu, memorize thsakonü liba, practice thsadu thsakonü liba abinü hiba yu tsü yocho. Ko Joseph ko Mary anyünü shomülang itsü hila kyasohnungba mütsao konü tsingdhingde hiba azabanü Bible la tu yonü licho, abinü tu memorize thsanü licho, hütsü akhudiba abinü hütsü yocho. Ku jingnü lile, nü tsü kyasohnungba ating mühle konü yocho. Mary ko Joseph anyüh khainü thali arüh stage lang jovanü lide, azaba yo nohlüm tsü kukhang diko thali abi pümjila wü pümnungba yo nohlüm khüdu du thsachoe. Tanye hiba azaba hinü ku mükhang di abi lasih king la alongba zi khüdu rorübai, abi lasih king la achotaba khüdu rorübai, hiba Joseph ko Mary anyüh thingtu, thingtu, thingko, wait a minute. Bekhyah akhi kyo yaling. Iyo room la nü tsü züro pümnung kohle konü azaba hinü yode yukheh apüm, skit apüm müli pehchoba ihsanü ngure. Chünyang Jisu Khrista suronü liba nü lasih king la nünü khyüchonü likhang, nü yo lasih king la nünü pümsohnü likhang, khyüchonü likhang, mülang beba yo chiya, akang chiya, amüi chiya, akünyang chiya, apüm hütsüla züronungba lile. Hütsünü Jisu Khrista, akhunga Jisu, kheh ihsa nengdang suronü liro, hütsü akhudiba khyüchonung. Hiba akhunga Jisu hi sao, ihsa apümnü yuchiko, ihsa apümnü müdhenü lile, hiba Jisu konü ihsanü tsiba hi Jesus, Yahweh saves adüzü. Jisu Abüdongba-nü khümchore konü yoba aneng khüdu lile. Ila, nüla, turünü, jümürünü aneng tsüre. Ko hütsüba aneng chaba tsü, hütsü jümürü yo adüzü bichi. O mahkhang turü yo ani adüzü bichinü aneng chadare, ihsa aneng hütsüba bichinü lire. Süsü aneng müliba mühle hila. Kang münga chide, kang nyümong münga chide, nyümong thoro chide, ihsa aneng hütsüta chichinü lire. Tanye Jisu hila abi ninglangrü Au Tsingrangnü aneng bichung konü, aneng chachung konü, chüroba nyitsarü khüdu lile, akhunga Jisu hi. Tunüo nyümong khüdu abi yangthsarü kangnungba, nothing kilanü. Nyümong khüdu abi yangthsarü kangnungba, alümcho lanü hi tikehchoba lile. Jisu Khrista hi, ahi azengtacho la, Chah sangwoshi reference la abi nengdang, Old Testament prophecy la abi nengdang yonü lile. Akhunga Jisu tsü hütsütashi adongde. Akhunga Jisu tsü hütsütashi akhechi abi tichinü bichiba khüdu lile. Ko abi nengdang choyoba, abi ronung nengdang choyoba tsü kang khüdu anyüh li choyochoba mah. Tanye kang hajar khüduba chümünga, 1500 years abi nengdang choyonü. Yangdi khüdu lanü du mah, tanye adrong lanü, yangpirü ko Israelrütinü choyonü abi akhunga Jisu hi surochoba ihsanü ngure. Khüta kunü abi Nazareth la, mahkhang khüta ku abi Jerusalem la müsurocho, Bethlehem, yangdi azi kyo khüdu la abi khütacho surocho khangla, hi atüza amüla amüling khüdu lile tunüo, Bethlehem ko khode ihsanü tsirinang hütsü hamtse yoku khanü yonü lile. Ko Johan thüro sangreba münga ko yireba kih ihsanü khode khirünü, "I am the bread of life." Ih akang hamtse konü yonü lile. David khe yangthsabong abi trahlanü Jisu suronungba choyonü liro hiba yangthsabong hi hila Bethlehem la surocho. Samuel-nü, Samuel azikehrünü David yangthsarü kangsohnungba, müyüjünü throchehba, dangkhidangnangjünü throchehba, hiba müdüm la lichoe. Anointing. Jaka hi ta du mah, tanye amüsa yangdi khüdu thsachoba ihsanü ngure. David tsü Ruth konü Boaz yo abi yo chamma ralanü rochoba khüdu lile. Ko Ruth konü Boaz anyüh tsü hiba müdüm Bethlehem la amüsa kukangba nguchoba lile. Jümürü yo amüwa khyüchoba, jümürü yo amüwa biba hiba akhunga hi nyümong khüdu yangthsarü kangnungba hütsü arungnümba la lichoe. Ko ihrü apüm tsü Mika münga anyüh la choyonü lichoba hütsü tikehchoba lile. Ya adrong lile, tanye nü khüdu anyüh throchehnü hita yonyürübai. Kang akhunga Jisu hi abi yangthsarü thsanungba yo atüza thsa science ti tsü tuturo licho khanglang ihsanü khüdu anyüh hita thingnung mükamnung. Khidingcho mükiba müya thüre thünye la ihsanü khode khidingrünü. Yangthsarü khüdu avisa pati kyo ronung konü Balaam-nü choyonü yocho ihsanü nguko. Kang hiba Balaam hi so. Hi Israelrü mah yangpirü, Gentiles khüdu lile, abi zimungrü, abi bekhyah bekhyah la, hütsü Tsingrangba-nü bichirübai, tanye adrongbi abi tsi kutsilang khunü du, abi choyoba tsü, hütsüta choyonü lichoe konü yonü lile. Tanye, Jisu Khrista suronungba choyoba, khidingcho mükiba müya thüre thünye la abinü choyoba hila, hütsüba bekhyah la la hiba Balaam akang hi mülichi konü lichoe konü khürünü hütsüta yonü lile. Jisu suronung choyoba, akhunga Jisu yangthsabong kangnung choyoba, hütsü hita du mah amünyirü khüdu mii müsachicho konü abi te choyosohchoba, mahkhang abi nengdang yochoba ihsanü ngure. Mati anyüh anyüh la, amüdhe müdherü nyüchüro labinü Jisu Khrista surocho mübünung langnü nü roba hi ihsanü khode thingrünü. Old Testament la kang chah sangsi thsako khanglang choyonü liba tikehba hi Mati anyüh anyüh exactly 300 years thsako tikehchoba ihsanü history yangchinü wüde ihsanü hütsü ngure. Kang hiri amüdhe müdherü nyüchüro labinü roba hiri hi sürü 800 to 900 miles ihnü ade yonü tsiko, arüh langtsinü rochoire. Ko hiba langtsiba hi Bethlehem chinghi, Bethlehem patinü ajingse ama müli hiba langnü rocho ihsanü ngure. Ihnü ade yocho kyo, Bethlehem pati thsaja abi ama la viba du mah ta anyümong mii visanü abi hi kunü amüdhe müdherü tsü langnü choe konü ihsanü ngure. Ko hiri amüdhe müdherü tsü khürünü yoba tsü Gentiles arüh mii. Ko Balaam yola rachirü mahkhang Balaam tsurüti e konü khürünü yonü lile. Khürünü hiri mülung tsü Daniel-nü choyoba nyiyocho mülung e konü. Daniel yola aroti thsarü yola nyichonü liba mülung e konü yonü lile. Arüh jümürü yu nyinü, arüh jümürü yocho nyinü, turünü yocho nyinü, arüh Jisu Khrista surocho yangchinü wüba, yuje lang yocho yangchinü wüba mülungti khüdu lichoe. Ko anye müyangnung, ko anye kangnung kih tsü hiri pati hinü Jisu Khrista khüila suronü licho hütsü confirm thsachoire. Old Testament la 300 prophecies oshi Jisu Khrista suronung nengdang choyonü liba tsü hibai pati khunü, hibai amüdhe müdherü khunü chi chümchehcho ihsanü ngure. Anyüh la confirm thsaba du mah ta arühnü lang tsü, yujeba lang tsü tho nguchoe khunü, yujeba lang la nüchoe khunü ihsanü azengtacho khide ngure. Asango la arühnü yangthsapung Jisu, akhunga Jisu tsü khüila suro liro hütsü identify thsachoe khunü yonü lile. Arühnü müdhecho, arühnü tsapchoe khunü yonü lile. Hiri amüdhe müdhe nyitsarü hiri, nyüchüro labinü roba nyitsarü hiri, arühnü nguba du mah, arühnü roba du mah, ta arühnü müpachoe khunü yonü lile. Chiya sangbirocho mah do, ateinü yoko. Hon taribi, hon hi, müsa nyitsarü khyang chiya jütaba mah, ta yangthsarü khyang du ihsanü chiya jüre. Yangthsapung kangnungba atüzü thsanü, hibai chiya hi birocho lile. Anyüh la, akhümlichi, biroba hi to, ashiplung kula, hütsü hibai akhümlichi hi, thochoba ihsanü ngure. Nyümong khüdu hibai akhunga Jisu hi, priest, bebürü aying kangnungba yo, atüzü thsanü. Asango la müchichi tu nengdang birocho, kang hi nyümong khüdu asa mela hütsüba müchichi hi tore, ko ihsa nengdang akang jünü sünungba atüzü thsa thocho lile. Adrong yukheh lile, ta ihnü hütsüla thümnung. Jisu Khrista yangthsapung kangnungba nengdang tsü abi bekhyah sü yangthsarü thsacho. Ihsa apümnü müdhenü lile, ihsa apümnü tsapnü lile. Herod yangthsaba nengdang, ihnü alaa thsalangnü, ta nyikha asolangnü, ihnü hita bironyire. Herod yangthsaba hi sü, Jisu Khrista surode, Jisu Khrista suroba bekhyah Herod la yangthsa thsayachoe khunü yonü lile. Jisu Khrista suroko kang asang kangla du, hibai Herod ti sücho lile. Herod hi abi Esau yo descendant lanü. Ko Edomite rü abi yangthsarü khüdu lile. Hibai Jihudarü michah yangthsanungba hi yangpirü khüdunü. Yangpirü khüdunü rokonü yangthsa thsarübai. Jihudarünü throchehba yangthsapung mahnü ta Romrü Senate nü throchehba yangthsapung khüdu lile. Ko abinü alümcho tsü abi mixed blood, abi asha tsü ayorü dai. Ko abi Jihudarü michah yangthsarübai, ko abi yo intention, abi yo alümcho tsü Jihudarü arüh parü nyitsarü, arüh parü surokhung, ashakhung lanü yangthsarü müchürosohnung, abi yo alümcho hütsü lichoe. Herod nü nguchi atra adrong nguchiko, Herod chah nguchi abi saying atsa adrong kile, ko abi khütang diplomatic, abi relationship atsa külüpba nyitsarü khüdu thsachoe. Solomon nü Jerusalem yo ashiplungku, amübükuh thsachoe. Tanyi anyüba Jerusalem temple thsaba tsü Herod nü thsacho lile. Ko yukheh khunü yoba tsü Solomon tenü khütubinü aririu, khütubinü atsauba, khütubinü athingtang, kuthsi adrongba pinü thsaba tsü hibai Herod yangthsaba nü konü yonü lile. Kang abinü kuh hitoi ariri chüro tsü thsaba tsü tu nengdang-o. Hi amübükuh la tsü aparü ro mübünungba mah, ta Jihudarü du ro mübünungba ire. Ko Jihudarü akhu künyangsohnyecho. Tunüo abi pümji la tsü khode Jihudarü künyang lirnü, khode Jihudarü tsü arühnü kihchorünü, hütsü khode abi pümnung kohnung. Abi te khatarü, abi te sunghatarü, abi te khyangchirü, sü müchürosohnyechoe. Herod tsü saying atsa khüdu kehba tsü abi parü künyangsohnung müdhechoe. Tanyi abinü parü künyangsohnungba yo intention ba tsü amütsalangnü thsachoe. Herod kang asang, Jisu Khrista suroko khanglang abi kang asang thsako abi süchoe. Ko hibai abi süba hi khütubinü atronung kih süko. Tanyi ihnü hütsü akalang duronung. Jisu Khrista mübünungba, amüdhe müdherü, abi Jisu Khrista lang yangchinü wüde Herod yangthsabanü Jisu Khrista suronü liba müdüm tsü itesü nührü rode yong konü hütsüba yuse tsü jüchoire. Tanye Tsingrangbanü la nyitsarü lümlong ngunü lire tsü. Tsingrangbanü la amünyi lümchung tsü ngunü lire tsü. Amüdhe müdherünü Herod yanglang thali müwüchoe. Lang akhiba la thali wü tsi mülichoe. Lang asi khyükonü tsichoe ko. Hütsü du mah, ta khode amüdhe müdherü lang apalang khyünü tsiko konü Herod yangthsabanü yuchicho, hütsüba shikhe la abi atanü jingnü becho ko abi rihlong chürochoe konü yonü lile. Azi yamütsa. Rihlong chürochoe konü yonü lile. Ko khata ko azi yamütsa. Khata ko atanung ki konü yorünü abi insecure feeling khüdu licho. Abi tachoire, abi pümji hiparünü rota münang. Abi yo yangthsabung pümji hiparünü khyüja münang ko abi ataba khüdu lichoe. Hütsünü abinü tu thsacho. Bethlehem la, kang anyüh atirü akhunga ko apoki khütoi liro, hütsü müpsehnungba yuzeng jüchoe. Hütsü müpsehnungba yuzeng jüchoe. Herod hi, abi khütang diplomatic relationship atsa külüpba, parü künyangsohnung müdheba nyitsarü khüdu thsachoe. Tanyi abi khehla asha kehchoe. Abi khehla asha kehchoe. Abi yanghoba tsü parü müpsehnung nengdang, abi yanghonü lichoe konü yonü lile. Bekhyah akhi kyo thsa konü, ninglang riwürünü Mary ko Joseph ko akhunga Jisu arüh asang melang khunü, ninglang riwürü khunü thali arüh lilang Israel lang wünungba arüh te chodade. Azengtachola Mati 2:20la ihnü hita khire. Mati 2:20 tsü ihsa apüm nenglanü ihnü hita khinung. Yucho semüsung azarü apta nyü nang ko Israel lilang thali wüng tunüo sürünü azaba akang yangchiro arüh tsü süko. Sürünü azaba akang yangchiro arüh. Abi ta müthsa kha arüh konü yoba tsü hütsü sü. Arüh konü yoba tsü Herod atsudhre aziba Antipater konü yonü lile. Ko Antipater tsü tu tikehcho ihsanü thingnung. Antipater tsü tikehba tsü nyümong khüdu hiba-i atsudhre azibanü nyümong khüdu hita yocho. Ihnü mii uwa Herod kyonü yangthsa thsanung konung e. Tanyi uwa tsü ade dashi müsüre konü yoba aunü yuchichoe. Ko abinü aunü lümba tsü ih tsudhrenü ih müpsehnungba ih chile konü abinü hütsü anyichoba roche. Ko Herod müsüde nyümong münga pekulang Herod tsudhre Antipater abinü müpsehchoe. Atsudhre asha, atsudhre akang mii abinü khyücho ihsanü ngure. Herod-nü Bethlehem yangdila azarü khütoi müpsehcho. Khürünü yoba tsü sangre mahkhang yare khütala müpsehko yanung e konü yore. Tunüo Bethlehem yangdi tsü amüla amütsa azikyo thsachoe. Hütsünü azarü liba tsü arüh census aichi 30 to 40 children. Azarü kang khüdu thsanung kohle, anyüh thsanung kohle, chonü khüdu suroying thsanung kohle, ta müpsehba tsü hütsü sangre mahkhang yare khütala müpsehko yanung e konü hütsü yukheh konü yore. Ko azarü müpsehba hi nengdang ihnü azengtacho khüdu khire. Khürünü hiri azarüti yutsila mütikehsohkhang. Hütsüba nyitsarü nengdang ahungla anyising lung arangcheh hochingba kihti asola changsecho atsau konü yonü lile. Nyitsarü sangre yare yo asha Herod khehla zichoe. Tanyi akhunga Jisu sü ihsa nengdang yangthsabung liro abila khümchonung rochoe. Abi shanü chato janung rochoe. Hiba Herod yangthsaba hila parü asha khyünungba, parü akang khyünungba rochoe. Tanyi akhunga Jisu kha ihsa nengdang yangthsabung liro abila ihsa khyang akang janungba rochoe. Difference tsü. Anyüh khütala papa liba tsü hütsü. Nyitsarü adrongnü Christmas, Christmas konü mongnü lire. Tanyi ihsa akang khüta liro. Herod khunü ihsanü nyichorübai. Herod khunü ihsanü nyichorübai. Abi khüta sücho. Abi khüta sücho. Herod yangthsaba süba tsü atünung ki süchoba ihsanü. Josephus, historian khüdu, abinü thrachoba, ihsanü khidingde hita ngure. Abi afüla mütsa chüro sücho-i konü yonü lile. Ta hütsü du mah, hütsüba mütsa tsü sünü, hütsüba Herod abi yongkha yongde, abi füla tsününü licho konü, hütsüba yongkha kih tsü mii abi jingla tongkeh, abi yo afü yo lanü pochinü chürocho hütsüta khingchi sücho-i konü yonü lile. Hütsü du mah, ta Herod yangthsaba süba tsü abi afü lungkyonü, abi convulsion, abi throngyingnü ying changnangde, abi yo afü tsü lungkyonü mükapnü kangcho-i konü yonü lile. Hütsü du mah, ta abi afü sünüba hi konü, abi fülanü hamdi hamlo. Abi bete nyitsarü, abi trotarü, abi kulirü, mii abi te wü mütsa süchoba lile. Adüzüba abi süde, abi müling khingchinü, abi müling phamüling chahnü, atrota mülirü, atrotarü mülirü, atrotarü mii müwüchinü sünungba yo, hütsü Herod tsü akhingchi nguchi. Hütsü du mah, ta abi tho sürü, abi mentally, hütsü abi ill thsa konü, abi mükyang konü sücho-i konü yonü lile. Christmas bekhyah hi amüi jünirüti, ihsa akhunga Jisu, yangthsabong Jisu hila, ihsa khyang Herod kyonü amüpsehre, Herod kyonü Jisu Khrista lümchung changyangtsarü, Tsingrangba lümchung changyangtsarü, Herod kyo amüpsehre, Herod kyo mübü müshi, Herod hi mübü müshirü nyitsarü khüdu thsacho-i ko mii yonü lile. Herod kyonü abi lümcho la tu linü liba. Herod kyonü lasih amükap, khode lasih amükap ko yonü. Tsingrangba yu khütoi yonye süla. Tsingrangba yu khütoi nü te yonye süla. Amnü müsanü nü khütoi nguchinye süla. Nünü nü kuchi nengdang, nünü lithro nengdang, nünü amülung nengdang hütsü münguchichinung-e. Hiri kyoba nyitsarüti nengdang, ihsa yangthsabong Jisu Khrista rocho-i konü ihsanü nyichehre. Herod süba. Herod hi abi khütang relationship atsa külüpba nyitsarü, parü künyangsohnung mii müdheba nyitsarü, abi anyemüyang atita langnürü atsa khüdu, tanye abinü Tsingrangbarü lümcho khyamüla jünung. Yangthsarü müchürosohnung. Herod hi khümchonungba Jisu Khrista rorüba khali abinü hütsü münyichi. Alimih la kehkhangba liba yangthsarü adiuba tsü Herod yangthsaba hi thsako. Ko hiri kyoba nyitsarüti nengdang ihsa yangthsabong Jisu hi rocho lile. Kangchenye, Herod kyo nü akang mülinung kohle, Herod kyo ih akang mülinung kohle, tanye ihsa lasih king khürü la mükapnü lire mah-o. Ihsa Jisu Khrista yang mübünungba müwüchi konü lire mah-o. Ihsa saying kang li khürü la mümülichichi konü lire mah-o. Chenyilang ihsanü lümthingnung. 2023 Christmas, chenyilang mongcho konü ihsanü lümthingnungba khütang-o atsalang lile. Nagarüti nengdang spirituality, ihsa Sangtamrüti nengdang amnü jingki, Nagarüti nengdang amnü jingki, tusüro la liro. Hi sükyangsü mülangrangba mah, sükyangsü judgment jürüba mah, tanye nünü ihnü Sangtamrü amnü suro, lili suro, tu lirenang müdhenü lile. Nyitsarü Nagarüti nengdang, Sangtamrüti nengdang, hila pümyarü müthsanung kohle he. Tanye Nagarüti, Sangtamrüti nengdang, Tsingrangba tsü remote control khüdu, robot khüdu kyo ihsanü bichirübai. Ihsa wünyecholang, ihsa thsanyecholang, ihsa thingyecholang, ihsa longphicholang, Tsingrangba bichirübai. Ihsa phamüling de du, ihsa longri suro la lide du, ihsa amüko ngude du, nü khenye de du, nü alirü kangnungba ichi de du, nü atsa kangnungba ichi de du, nü ako ngunungba ichi de du. Nünü Tsingrangba khyang mübüreko, ihnü Tsingrangba khyang mübüreko. Ta hütsüba yangthsabong tsü Jisu hi mahre. Abi la müchangkaba yangthsaba, yangthsabong lile. Ihsanü münyi shitako, ihsanü thsamiko, ihsanü tsumiko, ihsanü ramülako, ihsanü khürako mii, ihsa guilty feeling mülümba bekhyah. Nagarüti yutsirüti, Sangtamrüti yutsirüti, nü mii hütsüla zirü mah-o, ih mii hütsüla zirü mah-o. Nünü thsamiko mii, nü thsamiko konü, nünü mülümba bekhyah khüdu lile. Ihsa kuthsi müshoba la, nü akang, ih akang khüta yuje chonü yaro. Ih lümchungcharüti nengdang, tsingcha, khicharü, nütorü nengdang, kuthsi hirochoba, Mahkhang kuchi sanction thsachoba adrongbi ihsanü kherere ko hütsü lithro khyang jüre, Tsingrangba khyang jüre. Khang Tsingrangba la achangyarü khüdu kangsohrü mahrang. Tsingrangba la alongri sohrü khüdu kangsohrü mahrang. Tsingrangba la afürü khüdu kangsohrü mahrang. Nünü hütsüta shi nguchinung nü müsi müla pümrü mah-o. Khang sa yingkhürü lala Herod kyo kyo ihsa akang lireba. Ihsa yo source of income. Khüdenü roro, tulanü roro nünü mümüdhe, nünü question thsaro müthsaro. Adrongbi arahkheh lanü ihsanü rokonü, ihsanü jü müshoroba ko. Herod kyonü ihsa pümjila, ihsa müshichikonü. Parü atsa müthingchikonü, parü chiya atsa liba müthingchikonü, ihsanü mungnü rokhang. Chakang Christmas hi ihsanü lümthingnü mükhümnung. Ihsa nengdang la, Nagarüti nengdang, Sangtamrüti nengdang, Tsingrangba tsü, khünta khüdu Tsingrang du thsasohre adrongbi. Nyümong la khünta mükiba müya lile. Tanyi ashibülung kula ro pümde tu, ihsa rüsirübai, ihsa discipline thsarübai, tanyi tongkhu chatuko, nü akang, iya akang, ihsa yo lifestyle khüta liro, hütsü lümthingnung. Ko hitarüti, hiru inyütsarüti nengdang, Jisu Khrista, akhunga Jisu, yangthsabong jürocho lilere. Hapta la nyümong thanye lile ko, tanyi Sunday jüdu, ihsanü, ihsa yangthsabong tsü, yangthsarü kangsohrere. Ihsa yo lifestyle khüde liro, Monday dinü Saturday chi, nü akang khüta liro, iya akang khüta liro, nünü lümthingnungbai, ihnü lümthingnungbai. Luk thüre keh, thanye lanü keh, ihsanü khidingde. Tsingrangba tsü yuje Tsingrang ko yuje la yangthsa thsare khonü yonü lile. Israelrü, arüh amokiti khunungba, Red Sea khunungba, Mosa-nü, abi chahnü, yu khüdu yoko hapde, highway kyo kangchoire. Tanyi hütsü müide, arühnü chamcham choire, arühnü phamüling thsachoire, arühnü complain thsachoire. Israelrü kyo, nü khürü la arang yosoro la likhang la, nü Egypt la liya khang la. Ihsa Jisu Khrista yangthsabong Jisu, chenye lang nü lichi janung roko. Luk müya, thüre thüro, mükyaba khüdu tsü, chakang 2023 yo Christmas yo Bible passage nü nengdang thsasoh. Nü nengdang lichi janung roko no. Nü ayurü suro la likhang la. Nü arang yo suro la likhang la. Nü nyeche janungba. Jisu-nü akünyang jüba hila pa khüdu eko, hütsü janungba ronü lile. Lazarus, nyümong müya thsako abi kang liro choe. Jisu Khrista-nü abi kang akang jüchoire. Nü atsa khürünü, o mahkhang nü phamüling khürünü, nü sutsa phamüling thsanü lirü mah-o. Jisu Khrista-nü John thüre thüre la akang aching jünung nengdang ronü lile. Ko akang aching jüba yangthsabong lile. Political leader, Jihudarünü, acha expect thsanü yachoire, tanyi Jisu Khrista roba hila amnü yo yangthsarü thsanungba, hütsü rochoba ihsanü nyichinung. Yangthsabong Nebuchadnezzar, abinü Daniel müyangrü arüh asang. Michang püm la, furnace la abi tanungba, hütsü yuzeng jüchoe. Tanyi abinü tu ngucho, nyü khütoi ngucho, nyü müya ngucho mah do, khüdu jü sao, Tsingrangba ngu. Tsingrangba nünü müdhenü likhang la, nü phamüling thsanü linge, arorühnü mükangdinü linge, nü yo yangthsabong tsü, nü tsungtirü yangthsabong eko. Ko hütsü chenye lang ihsa nengdang, ronü lile. Ihsa yangthsabong, Jisu Khrista hila angang aling la linung mükohnung. Ihsa khenyecho la, ihsa yonyecho la, ihsa bichinyecho la, bichiba Tsingrang khüdu mah. Sangtamrüti nengdang akangcheh langba mühle ko. Dimapur la liba lithrorü müyurüti nengdang akangcheh langba mühle. Tanyi Jisu Khrista ko hibai Bible khonü du ihsa akangcheh ngunung lile. Ko hibai limih la lide, müti khonü mürü anyü kyo ihnü lede yocho kyo, mütinü khode mürü te hütsü khatanungba athongchehrünü hibai mütinü mürü tsü mükya biba, alila mükya biba ninglang khüdu ko abinü hütsü tsure. Khode alila tsü khatanung dikehrünü mürü hibai alila abi yo skill tsü anyümüyang sasile hütsünü mükohnung. Hibai limih la nünü khatanung mükap khanglang. Hibai amünyi Satan te Tsingrangrü tase müziko, amnü amüsa müziko nünü khatanung mükap khanglang, nünü mükohnung. 2023 Christmas hi minute akhi kyo liko la ihsa nengdang thamnü pinung e. Amüdhe müdherü lang asi khyonü tsicho kyo. Herod yangthsaba te yusi tsü mübiwücho kyo. Tsürü phamüling lanü arüh khümchocho kyo. Ko Jisu Khrista yangthsabong kangnungba arüh khunü tikeh jücho kyo nü akang sü. 2023 Christmas hi khunü akang asi, perspective asi, nü yo lifestyle asi, Christianity tsü ihsa yo lifestyle. asi chungchi khyünü tsinungba. Ko hibai müchangkaba Tsingrang, müchangkaba Jisu Khrista nü nengdang ih nengdang suro liba hi nü akang la yangthsa thsasohnü konü hibai yunü konü ihsa apüm te chehchore. Changdare Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüsohng. Amen. Künyangre, lithronü longdicho kyo ko müyurünü khinyecho kyo, hiba tsati ayung Tsingrangba yu arangchoba lanü asoba lanü throcheh müyurüti te changdade, müyurü apüm amüwanung nguko ko longdire, Tsingrangba-nü nüpu akang ko kukhi ala müwajüng. Thapcheh yang müroide, kang changka thapcheh hita khimüchire. 31st Chingyung 2023 nyangnyü 10 AM. Khüdu aziyo dangkhidangnang ahosela azidürü. Anyü kang azikayu Libio Deacon, asang Khila Nagarjan Area IC Lidungse and Akhala. Müyü amüba anengse jünung Reverend Tridung Pastor, münga Khila Church Area IC Lanu and Lipila. Thüro azengtacho khinung Wilila, thanye yunü nünguchi lümthing achoptü Lipisela Women Pastor. Ke achangka dangkhidangnang amülungnü hiba thapcheh lasü apüm ro amüwanung khyünung hütsü chomüchire.